Jón, Vörún, Anna Sigurður Guðmundur, Sigríður, Kristín, Gunnar Margrét Helga, Ólafur, Sigrún, Einar Magnús Ingibjörg, Kristján, María og Stefán. Þetta eru dæmi yfir 18 tíðustu nöfnin sem að má skýra börnin. En ef þú veist ekki hvað þú átt að skýra, nefndu það þá motherfucking dýra. Af hverju má ekki heita kynfæra vörtur, en satt má heita þröstur eða hjörtur. Af hverju má maður heita hrútur, en samt má ekki skýra börnin strútur. Þröstur, hjörtur, hrútur ekki strútur. Þröstur, hjörtur, hrútur ekki strútur. Mannanafnanefnd stýrir öllum nöfnum. Ræðu hvað við samþykkjum og höfnum. Þó skulle gullfallegt sér nafn, en mannanafnanefnd setur það á minjasafn. Mér er sama hvað við skýrum börnin, svo lengi sem að þau eru sátt við nöfnin. Hvað með það þú barnið heiti Krummi, er það eitthvað verra en að heita Gummi? Þröstur, hjörtur, hrútur ekki strútur. Þröstur, hjörtur, hrútur ekki strútur. Þröstur, hjörtur, hrútur ekki strútur.